Ngojane nambire sababu zilizo nihenda nikiriricha. Bila takwambirwa ni mtu nariricha mwenye. Sababu ya kwanza ili nihenda niririche bangi ni nzala. Siku mwenga narivuha kwenye kitungana na wari. Wari unatsama na weta. Kwenye tasetu na mboga zamana. Nikide mchenye. Beni kiria wari kilo 5. Yani kuku enda sikere itelega mare ukimiza tona lumira kamare ku. Lakini ukime garoho nje ukika tangeze rendo unaanza. Nikiona nariricha. Sababu ya hili ni kutseka. Yani ninda kutseka. Ni kutseke hata unipache kunitseka uwe nao. Ukipache kunitseka vgara ndo na kutseka tototo. Nikiona nikiambango janiririche. Kitu cha hahu upoteza ufahamu. Yani narivu hadi sikoni siku mwenga. Rodi siko rinapiga kakuna. Nahenda kurisikira kure. Tanahenda kuuza. Rodi siko rinapiga hijama. Rodi siko rinapiga. Sheni hosupikani. Sirisikira. Nikiamba ngoja niririchiri. Nikiripiga X. Kitu cha hao kuona vibonzo. Yani mwanzo hana rafiki yangu ule hukirivu. Haru thoki kwenye kurivuha. Namona nusu. Namona raha. Kwenye bendo. Yani ni mure kwenye namona garicho kisiku chaha. Nikiona siritalirwe nivuheba ngibole. Nikiarichira enye. Elo enye bema kivuha. Mtu anda vuha fresh anda kele sitoto avuhe dudere tagonyi. Bakele satu kundamona anatseka. Kundamona anabusa wari. Kundamona anatoku jenga magorofa ageto. Tani yeto na kupiga michoro ya pesa. Michoro ya pesa. Elamino. Beni nzala. Kutseka. Na kudzikuna. Siku mwanga na zikuna. Hasikira bevina tsama jiri. Kukuna. Tasamba zinagoma zo stimu. Na mivarura. Nikironda baiki. Kamba. Vuhani ya nyanza ngu siradi ma. Seti na henza kamaro kukuvuha. Lagoni gaonago bada kuvuha. Nari chirenye.